Hello Nagaland, aji moikhan long, Syzygium aromaticum, etu laga upor te kotha patibole ahishe. Etu keneka apuni common ailments to treat kuribo pare apuni khan laga ghor te. Jodi apuni khan moi laga channel te notun ase koile to subscribe kuri dibi aro bell icon to dabai dibi. Eneka hoishe koile to jitia moi notun video upload kuribo, apuni khan notification pai jabo. Like, share aro comment kuribi Health Nature like. Long to apuni kini kena ani kena mihin kuri kena ekta airtight container te dhali kena rakhibo, aro ketia use kuribole ase etu time te etu to ulai kena use kuribo. Khasi te apuni 1 gram long laga powder to honey logote bhal para mix kuri kena din te duibar nohoile tinbar use kuribole lage. 1 gram long laga powder te 2 glass pani mix kuribo aro low flame te boil kuribo. Jitia etu 1 glass nishina hoi jabo, etu apuni ulai kena strain kuri kena cha nishina khaishe koile to bhal ase. Din te duibar khaishe koile to apuni laga khasi, juntu to dry cough bi hobo pare, nohoile bi productive cough, etu duita laga cough te bi apuni laga bishi bhal kam kuribo. Hichki nohoile bi hiccup te apuni 1 to 2 grams long laga powder to honey logote mix kuri kena din te duibar nohoile tinbar khaishe koile to bishi bhal pabo. Indigestion te 1 nohoile 2 grams lavang laga powder to gorom pani logote mix kuri kena bhat kha laga age te khaishe koile to apuni laga indigestion laga problem, bhat khabole mon nohoa aro bhat to digest nohoa, etu khan sob problem to bishi bhal para solve kuri dibo. Puka para khai dia daat, nohoile bi daat bikha, etu khan te etu long laga powder to etu daat laga bitor te dhali kena rakhi dise hoishe koile to bishi bhal ase. Apuni laga pain aro daat bikha tu bi aram pabo. Daat gunda nohoishe koile bi daat laga problem te apuni khan long to ekta nohoile duita to ene chapai kena khai thakise hoishe koile to bishi bhal pabo. Kan bikha te coconut oil to olop gorom kuri kena tate ekta pinch long laga powder to mix kuri kena lukewarm time te duita nohoile tinta drops etu kan te dhali dise hoishe koile to kan bikha to aram pabo. Hoile bi moikhan yate janibole thaka to apuni khan kan para pani nishina ulai ase koile to etu time te to etu nadhalise koile to bhal ase. Thank you.